Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tu-in ah Pasian kammal tawh tha la khawm to leuleu dih hang a, Pasian hoihnate tuni in ah i muh manin ah Topa hoihna i phat hi. Halleluiah. Amen. Pasian phat nuam pipi a phat zo lo zong om a, kicinna nei het lo a mite thuman tau a om zong tampi tak om lo ahih man, ahi zongin tuni in Topa hoihna in eite hong tuam ngiat hi. Halleluiah. Amen. Topa Kha Siangtho in eite hong ompih ngiat ahih man Topa tawh lungdam kong masa hang. Amen. Tu-in ah a tapa te lakah eite Pasian kammal tawh tha hong pia dingin ah, i sap nadingin ah, i vekpi in ah i khutte lamto khawm in, Halleluiah, thumvei kituak takin ci khawm in ah, tua ciangin ah amah a sam in i mate. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kipat thei e. Praise the Lord. Halleluiah. Praise the Lord. Lungdam hang e. Topa in ah hun nuam hun pha hoih tampi hong zatsak khit ciangin, tu-in ah amah kammal tawh tha la khawm kik thei dingin ah hun nuam hun pha khat zang khawm kik thei lai ding man tuni-in ah thakin Topa min phat masa hang. Khai le guai, a phattak a biaktak a nungta Pasian tu-in ah pahtawi manin tuni-in ah suakta sak, suakta ding hang. Praise the Lord. Amen. Tha la ding hang. Tuni-in ah nungta Pasian phatin tha ngah lo in om lo ding, om thei lo ding hi hang. A phattak a biaktak, vantung leitung a piangsak, mihingte a bawl, na khempeuh piangsakpa tua Jesu tuni-in ah phat lo, nuam lo, lam lo, diang lo, awng lo, thei lo in om ding hiam? Tua man tuni-in ah i suahtakna zahzah tawh, i lungdamna zahzah tawh tuni-in ah tua a phattak Pasian tuuno, Pasian tapa, tua Jesu Khrist min pahtawi in, Halleluiah ci-in awng ziahziah in lungdam, i lungdamna zahzah tawh i khutte beng ziahziah in Halleluiah ci dih. Nih, khat, nih, thum. Halleluiah, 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 Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni takin ah Topa Kha Siangtho in ompih ngiat a, ama kammalte i lungtang sungah theihsiamna, telsiamna hong guan ngiat a, i lungsim kha mitte hong honsak ngiat nadingin ah i vekpi in thu ngen khawm in. Topa i lungsim kha mitte hong honsak ngiat nading, i suahtak ngiat nading, ama sung kilamthakna i ngah ngiat nading tuni-in ah thu ngen khawm ngeingai ding i kiamna khat nei ni. Halleluiah, halleluiah, vanglian Jesu nangmah kong pahtawi uh hi. Tuni takin Topa nangmah Kha Siangtho in lai munah na hong sem in. Suakta lote in suahtakna hong pia in, dam lote in damna hong pia in, a kihencim mite in Topa aw suahtakna ngah ta hen. Nangmah vangliatna in Topa na tate lungsim kha mitte hong honsak ngiat ta in. Tuni takin na kammal tawh kihanthawn nadingte Topa aw nangmah kammal in muibun hi. Aw hih thei lo nei lo hi. Aw van le lei a mangthang zong na kammal bei ngei lo ding man tuni takin a nungta, a gamta hi na kammal tuni takin na tate lungsim hong vut inla, nangmah in a hoih lo khempeuh hi na kammal tungtawn pan hong gawizan khiatsak ta in. Tuni takin na vangliatna thakin hong musak in ci-in Jesu Khrist min in thu ngenin, hun le vai ka nuntakna khempeuh hih hunte sung hong kalsuanpih ding utin thu ngenin nangmah khut sungah kong ki-ap hi. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Khai le nungkal a i gen I phawk kha nawn hiam? Nungkal a i gen i thei lai nawn hiam? I mangngilh hiam, i thei lai hiam, i phawk kha hiam? Nungkal a i gen thubulphuh. I theih kei leh nungkal a i gen pen i mangngilh leh zong sihna thu ahi hi. Jesu Khrist sihna thu ahi hi. Sihna thu gen hi. Tua manin tuni takin i gen ding bang hiam cih leh Jesu Khrist tawh eite sihkhawmna thu ahi hi. Jesu Khrist sihna i gen zo a, ahi hang tuni eite Jesu tawh i sihkhawmna thu i kikum ding hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni Jesu Khrist tawh bang koici bangin sikhawm? Tuni tua thu gen ding hi. Pasian kammal nungta in gamta hi, ute naute. Na up leh nang nuntakna hong khel ding hi. Na up kei leh a mawk napi hi. A umte adingin nuntakna hi a, a um lote adingin sihna hi ci hi. A umte adingin hotkhiatna hi a, a um lote adingin haina hi ci hi. Tuni hih gen kammalte leitung pilna tawh kigen ni lo hi. Pasian kiang pana hong pai pilna thu tawh ka gen ahi hi ci Paul in. Tuni ute naute, Pasian kammal nungta hi. Gamta hi. Tua manin i lungsim takpi tawh ngaihsun in, i lungsim takpi tawh um in, an duh tui duh an duh in, tuni-in ah i upna leh Topa hih ama kammal hong khel ding hi. Praise the Lord. Amen. Jesu Khrist sihna thu i gen a, tuni tak Jesu Khrist tawh sihkhawmna, eite Jesu Khrist tawh sihkhawmna gen ding hi. Jesu Khrist hong sihna hangin leitungah i buaipih penpen a piahtana pi khat om hi. A buaihuai, mi khempeuh i sep theih loh, hih theih loh, i buaipih khat, a buaihuai mahmah khat om hi. Tua in mawhna hi. Tua mawhna panin ei le ei kihonkhia thei lo, ei le ei kisuakta thei lo. Tua manin tua mawhna panin ei le ei kihonkhia thei lo. Ken zong nang honkhia thei lo, nang zong kei hong honkhia thei lo. Hong honkhia thei pa kisam ahih manin, tua hong honkhia thei pa Jesu Khrist, Pasian mihing bangin hong pianna hangin, amah mawh nei het lo, mawhna bang het lo, ama nuntakna tawh eite hong tankhia thei bek a, tua hangah eite i sep theih loh khat bek eite honkhia dinga i kitangsak peh honkhia thei khat bek om a, tua in Pasian hi a, tua Jesu Khrist bek eite honkhia thei a, hong honkhia ding amah lo kuamah om lo hi. Pasian pen mihing bang hong pianna tungtawnin ama sisan tawh hong tankhia, eite tangin amah si takpi, eite adingin amah hong kigui takpi. Tua manin eite khempeuh zong tuni takin ah ama sihna tawh a sikhawm i hi. Praise the Lord. Hallelujah. I gen nuam hi. Praise the Lord. Leitungah mi khat hangin mawhna hong piang, mi khat hangin mi khempeuh tungah mawhna hong piang, mi khat hangin mi khempeuh sihna hong tun hi. Tua in Adam hang ahi. Adam mawhna hang mi khempeuh tungah sihna hong tung, mawhna leitungah hong piang hi. Ahi zong mi khat hang mahin hotkhiatna kingah hi. Praise the Lord. Tua in Jesu Khrist ahi hi. Rom a lian 5 neu 17, 21na sung en suk ding a. Rom a lian 5 neu 17 pan 21na. Mi khat bek mawhna hangin sihna in hong uk ahih leh, mi khat bek mah ahi Jesu Khrist hangin nakpi takin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta in thahat zaw kan ding hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Mi khat bek ahi Adam mawhna hangin sihna sihna in hong uk. Mawhna in, mawhna thaman in sihna hi a, tua mawhna thaman in sihna ahih leh mi khat bek mah hi, Jesu Khrist hangin Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta tha zaw kan ding hi ci. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah tuni takin ah tua mi khat i khelhna hang mah in ci ahi ve. Lai mun ah Paul in tua hi a, khelhna khat in mi khempeuh tungah thukhenna tungsak ahih mah bangin gamtatna hoih khat mah in mi khempeuh kha in nungtasak hi. Praise the Lord. Mi khat thu in a man lo manin mi tampi mawhna a suahsak mah bangin mi khat in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. Khelhna tam semsem nading thukham hong kipia hi. Khelhna tam semsem nadingin thukham hong kipia hi. Ahi zongin khelhna tamna munah Pasian hehpihna hong lian zawzel hi. Tua ahih manin mawhna thahat in hong sihsak mah bangin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian hehpihna thahat zaw lai a, mihoih in hong sangin nuntak tawntungna sungah a hong tunpih hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Mi khat i khelhna hangin, mi khat i thuman lohna hangin mi khempeuh tungah thukhenna hong tung hi ci. Mawhsakna hong tung hi ci. Hi mah leh mi khat i thumanna hangin, mi khat i thumanna hangin, mi khat i dikna hangin mi khempeuh tungah dikna kingah hi, nuntakna kingah hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Neu 19-na bang ci? A neu 19-na bang ci? Mi khat in thu a man loh manin mi tampi mawh a suah. Mi khat in thu a man loh manin mi tampi mimawh a suaksak mah bangin mi khat in thu a, mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mi khat i thuman lohna hangin mi tampi tak mimawh kisuak hi. Ahi zong tua mi khat i thumanna hangin midik kitang kik hi. Adam in ama thuman loh, Pasian thupiak a zuih loh manin eite khempeuh mimawh kisuak a, ahi zongin tua panin hong honkhia thei ding i kitangsap ahi. Ei le ei kihonkhia thei lo tua mawhna pan Pasian mahmah mihing van hong pia, mihing lim tektek hong sun, mihingte, mihing hi napi mihing sang sen niam zaw sila bangin hong pai. Amah in Pasian deihna bang nungta in, Pasian thu a manna hangin ama tungtawn bang ci, mi tampi takin diktanna ngah hi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ei pil man, ei siam man hi lo hi. Ei hoih man hi lo hi. I neu tunga, i nu sungah, i nu in hong pai lai nangawnin mimawh hi khin hi hang. Tua manin eite honkhia thei ding i neih loh laitakin, lametna nei lo in i om laitakin, Pasian in ama Tapa Jesu Khrist hong sawl in, eite ama hangin nuntakna ngah hi. Tua Jesu Khrist hang bekbekin eite in lametna i nei hi. Amen. Suahtakna i nei hi. A hoih kuamah om lo hi a, a pil, a dik kuamah om lo hi a. Ahi hang tua mihoihpa, midikpa, a thumangpa, a thumanpa, tua mipa Jesu Khrist hangin eite khempeuh in ama sepna tungtawnin eite khempeuh Pasian in midik, mihoih in hong sang khin zo hi ci tuni-in a ute naute. i up ding kisam hi. Pasian kammal ahi. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tua manin ah Pasian hehpihna ahi hi. Ei thalawh man hi lo hi, ei pil man hi lo hi. Pasian kiang pana hong pai letsong, mawhsakna om nawn lo, tua Jesu Khrist a um khempeuhte in midik mihoih in kisang khin ta. Ahih man tuni-in ah i up ding, i muan nak leh tuni-in ah nang zong mihoih khin ta, kei zong mihoih khin ta ci-in ah tuni-in ah i lak ding Pasian kammal ahih manin nungta in gamtang a, tuni-in ah a umte adingin tuni-in ah nungta hi. Na up leh tuni Pasian kammal in nang tawh na hong sem ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni takin ah eite zong Jesu Khrist eite tang dinga hong si, eite tang dinga hong thokik, eite tang dinga Calvary singkhuam tungah hong kithat, hong kikhailum, hong kigolum, sisan hong luang hi. Mawh nei het lo mipa hong sihna in eite zong amah tawh a si khawm, a kigui khawm, a thokik khawm i hih manin tuni-in ah eite in tuni takin Jesu Khrist tawh i si khawm, i si khawm hi. Sihkhawmna i cih bang, ute naute, tua hi leh den a i genna bang, Rom in a lian 5 neu 21na bang ci. Rom in a lian 5 neu 21na bang ci. Tua ahih manin mawhna thahat in hong sisak mah bangin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian hehpihna thahat zaw lai-a mihoih in hong sangin nuntak tawntungna sung a hong tunpih hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Mawhna in sihna ukcip in, mawhna in a thahat hangin Pasian hehpihna in lianzaw a, Pasian hehpihna in eite Jesu Khrist hang bang ci, tawntung nuntakna hong pia hi ci hi. Amen. Tua leh Pasian hehpihna tawh tawntung nuntakna kingah a, Pasian hehpihna Jesu Khrist hangin mawhna pan suakta hi leh mawhna bawlbawl lai ding maw ci hi. Hi peuhmah lo hi ci hi. Rom in a lian 6 a neu 1 pan 14 dong en suk ding a. Rom a lian 6 a neu 1 pan 14 dong en suk ding a. Tua leh Pasian hehpihna in eite hong suaktasak hi leh mawhna bawlbawl ding hi hiam? Tua bang hi dek lo ding hi. Mawhna thu-ah a si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding hi hiam? Ute naute, Pasian in kei hong honkhia hi, Jesu Khrist in kei hong tankhia khin zo hi ci-in um in sang napi-in, tua hi leh mawhna bawl ding i hi hiam ci hi. Hi peuhmah lo hi. Hi dek suai lo hi. Bang hang? Jesu Khrist tawh i milui Adam, Adam suan i milui kisi khin ta, kigo khin ta hi. Tua misi khat in a si khit ciang bangmah hih thei lo hi, bangmah sem thei lo hi, bangmah bawl thei lo hi. Tua manin Jesu Khrist tawh i kipawl theihna dingin, Jesu Khrist Kha Siangtho i sungah ten theihna dingin, tua i milui mawhna Adam suan pen i gawhlup phot kul hi. Bangci gawh ding? Bangci gawhlup phot ding tua? I gawhlup lo a eite Pasian tawh kipawl thei lo hi. I milui ngeina Adam suan, Adam luahsuk mawhna i gawhlup loh phamawh hi. Tua hi lai munah Paul in bang ci? Tua bang hi dek lo ding hi. Mawhna thu-ah a si eite in bangci mawhna bawl thei nawn ding hi hiam? Khrist Jesu tawh i kipawl theihna dingin ama sungah a kiphum eite pen ama sihna mah ah zong a si khawm hi la thei lo na hi uh hiam? Ute naute. Amen. Tuni-in ah Jesu Khrist tawh na sih khawm kei leh na milui si nai lo hi. Mawhna sila, Mawhna kol, mawhna hanga dawimangpa khaukhih kolbul khuamial sungah om lai na hih manin, tua na milui na sihsak theihna dingin tua Jesu Khrist sihna na nuntakna sungah la-in, amah tawh na sihkhawm theihna dingin Jesu Khrist tawh kituiphum hi lo na hi uh hiam ci hi. Jesu Khrist tawh sikhawmin kituiphumna lim la na hih manun, bang hang mawhna bawl thei nawn ding? Si hi ve cin. Misite mawhna bawl thei nawn, a si hi ta hi ci hi. Tua i milui mawhna pumpi i sutsiat theihna ding a masa in ah mawh kisik kikna, kisik kikna in bang milui ngeina thatlum nusia cihna hi. Kisik kik cih ciang kikhel, lampia, nusia, paikia, golum, thatlum. Tua bang i thahlup kei leh tua mawhna pumpi nungta lai hi ci. Tua in tua mawhna pumpi a lui mawhna a i gawhlupna in bang kisik kikna. Tua kisik kikna i lah theihna ding bang Jesu Khrist tawh kipawl theihna ding bang ci. Ama sungah eite pen ama sihna mahmah zongah sikhawm i hih manin ci hi. Kituiphum. Pa Pasian, Pasian vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite zong nuntak thak in i nuntak theihna dingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a sikhawm i hi hi. Praise the Lord. Tuiphumna i cin ute naute, eite ah Jesu Khrist tawh sikhawm limlahna hi. Mawh kisik kikna in i sihna hi a, kituiphumna in bang i kiguikhawmna, Jesu Khrist tawh kiguikhawmna hi hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin ah tuni takin na mawhna kisik kikin na kituiphumna hi kei leh tuni-in ah kituiphum ding kisam hi. Tua nang hong honkhia pa, hong tankhia pa sisan tawh tuni-in ah eite mawhna mai thei a, ama min tawh kituiphumin, ama sihna bang sikhawmin tui sungah kiphum loh a phamawh hi. I milui i gawh theihna dingin i mawhna kisik kikin i kituiphum ding ahi. Bang hang hiam cih leh ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh amah a thawhkikna zongah pawlkhat suakin i thokhawm ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin amah tawh sikhawm, amah tawh kiguikhawm hi leh eite zong amah thawhkik mah bangin i thokik khawm ding hi ci. Mawhna khut nuai-ah eite i om nawn lohna dingin mawhnopna lungsim i neihna teng i sutcip a, ute naute. Mawhna khut nuai-ah, mawhna vangliatna nuai-ah eite i om nawn lohna dingin bang ci? Mawhnopna lungsim i neihna teng i sutcip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mah in a ngeina lui teng a sisak khawm ahihna thu i thei hi, ute naute. Jesu sihna in a si mawk hi lo a, tua na milui ngeina mawhna khempeuh amah in Calvary singkhuam tungah kilhcip hi. Ute naute. Praise the Lord. Hallelujah. Amah tawh sikhawm, amah in tua mawhna pumpi, ama pumpi tawh puakhia in, i mawhnate kisuan in, leitung mawhna khempeuh puakhia in, tua Calvary ah sutcip i kilhcip khin zo ta hi. Kilhcip bel un lei sungah gui khin ta hi. Mawhna a si hi. Ahi zong Khrist tawh kipawlkhawm, ahi zongin Khrist tawh i sihkhawm leh amah tawh ei zong i hingkhawm ding hi. Amen. Ci-in i um hi. Bang hang hiam cih leh sihna panin Khrist kihing kiksak khin a, a si ngei, a si kik ngei nawn lo ding hi. Ama tungah sihna in vangliatna nei nawn lo hi, ci-in i thei hi. Ama sihna pen mawhna thu tawh kisai sihna hi a, sih kikkik kul loin kuamah peuh zong khatvei bek a kisi ahi hi. Ute naute, Jesu Khrist sihna tuni-in ah i up takpi leh kei zong Jesu Khrist tawh a sikhawm ka hi, kei tangah si hi ci i lak theihna dingin ama min tawh kituiphum in, i mawhnate kisik kik takpi in, i kituiphum nak leh tuni-in ah eite zong amah tawh a sikhawm takpi. Amen. Tua i sikhawm khit ciang bang, Jesu sihna panin Pasian in thokiksak a, Jesu sihna pan thokik man eite zong tua Jesu Khrist tawh i sikhawmna in bang, kituiphumna, mawh kisik kik in kituiphumna in si-in kiphum i hih manin, eite zong Jesu Khrist thokik manin Pasian Kha Siangtho i sungah hong teng in, eite zong Jesu Khrist tawh a nungta, a thokik khawm i hi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesu Khrist pen ama sihna in bang, mawhna hanga si ahi hi. Amah si kik ngei nawn lo ding hi ci hi. Sihna vangliatna in amah tawh thu nei nawn lo hi. Ute naute, tua ahih manin, tua mah bang note zong Khrist tawh kipawlin, mawhna thu ah si-in, Pasian thu ah nungta in na kingaihsun ding uh hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua manin, tu-in ah ute naute, tua Jesu Khrist, tua Jesu Khrist tawh eite tuni-in ah kipawlin, eite zong tua sihna panin thokik in, Pasian Kha Siangtho i sungah hong teng ahih manin eite zong a nungta i hi hi. Tu laitakin i nuntakna, i pumpi pen sikha mah inteh. Ahi zong i sunga teng tua Kha Siangtho nungta manin eite nungta ding hi a. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hih ka pumpi pen bangmah hi lo hi. Ahi zong ka sungah nungta manpha hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. A neu 12na bang ci? Tua hi ciang na pumpi uh deihna zuih lohna dingun na pumpi uh mawhna uksak nawn kei ding uh hi. Mawhna gamtatna ding na pumpi nate uh khat beek na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in a kihing kiksak mite bang na hih manun a hoih in a hong zat theihna ding na pumpi bup uh Pasian tung a pia zaw ding uh hi. Na pia zaw ding uh hi. Note pen thukham sawlna bangin nasem hi loin Pasian hong lah thuhoihte hangin nasem na hih manun mawhna sawlna bangin mangin na gamta nawn kei ding uh hi. Ute naute, hun khat lai neite in mawhna in, mawhna sila in hong ukcip. Himah le tu-in ah Jesu Khrist i san ciangin, Jesu Khrist tawh i kisihkhawm ciangin eite pen tu-in ah mawhna panin suakta ahih manin tua thuman thutak tawh a nungta ding. Na pumpi uh eite pen Jesu Khrist tawh pumkhat hi ta ahih manin eite Jesu Khrist i pumpi hi mah bangin na pumpi uh bang ci? Siatna ding zang kei uh. Pasian deihna bang nungta uh ci. Praise the Lord. Amen. Tu laitakin i pumpi, i nuntakna, i pianzia ding taktak pen tuni takin ute naute kithei khol hi. Koi banga i pianzia ding a hiam cih leh i nuntakna pa a thokik, sihna pana a thokik, a pumpi tawh vantungah kahtopa, amah bang tektek in i nuntakna, amah hong kilang ni ciang eite zong kilang ding hi a. Bang hang hiam cih leh i sunga om Kha Siangtho in amah bang tektek eite zong amah tawh pumkhat i hih manin eite ama minthanna ngah khawm ding hi a. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni takin eite Jesu Khrist tawh si khawm in, Jesu Khrist tawh kigui khawm in, Jesu Khrist tawh thokik khawm ding hi a. Tua thawhkik khawmna, kigui khawmna, sih khawmna in bang, mawh kisik kikna in bang, sih khawmna, kigui khawmna in bang, kituiphumna. Thawhkikna in bang Kha Siangtho i sungah teng a, Kha Siangtho ngahna hi. Peter masa lian 3 a neu 20, 22na bang ci. Peter masa lian 3 a neu 20, 22na bang ci. Noah in teembaw a bawl hun laitakin Pasian in lungduai takin ngak hi napi-in, hih kha a nei mite pawlkhat in Pasian thu mang no uh hi. Teembaw sungah om mi giat bek tui in suaktasak hi. Neu 21na bang ci. Tui pen note a hong honkhia tuiphumna lim hi a, pumpi panin nin sawpkhiatna lim hi loin, Jesu Khrist thawhkikna hangin lungsim siangthona dingin Pasian tungah kamciamna lim ahi hi. Tua Jesu thawhkikna in note hong honkhia ahi hi. Tu-in vantungah Khrist pai khin a, Pasian taklam ah omin vantung mite le ukna aana neite khempeuh tungah a uk a om hi. Praise the Lord. Amen. Tui pen bangci, Noah hun lai-in bangci, tua tui in mi giat bek suaktasak hi. Tua mah bangin hih lai munah bangci, tui kiphumna in bangci, note pumpi mawhna sawpsiangna limlahna hi lo hi. Jesu Khrist thawhkikna, lungsim siangtho tawh lungsim pilvanga kiciamna, upna ahi hi. Tua tui tawh eite kihonkhia mah ahi hi. Kituiphumna in ci. Tua manin tua Jesu Khrist thawhkikna in note hong honkhia ahi hi. Tu-in bangci, vantungah amah kahto in vangliatna khempeuh, Pasian taklam vangliatna khempeuh nei-in omin, ukna, aana, thuneihna khempeuh tungah thu nei om ta hi ci. Praise the Lord. Amen. Tua na thahlup uh, na gawhlup uh mipa pen tu-in Pasian in Topa le Khrist in bawl khin zo ta hi. Leitung vantungah thuneihna khempeuh kei tungah hong kipia khin zo ta hi. Amen. Leitung vantungah thunei pen pa kua? Jesu Khrist ahi hi. I Topa Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Tua man eite kihotkhiatna in bang, note zong tua tui limlahna mah tawh, kituiphumna tawh a suakta na hi uh ci. Praise the Lord. Amen. Tua man sihkhawmna hi hi. Te naute, Colossian, Colossi a lian 3 a neu 4 pan en suk le a. Colossi a lian 3 a neu 4 pan en suk le a. Colossi a lian 3 a neu 4 pan en suk leng 17 dong. Note nuntakna taktak Khrist ahih manin amah hong kilat ciangin note zong amah tawh hong kilang khawm, amah tawh na minthang khawm ding uh hi ci. Ute naute. Amen. Ute naute, i nuntakna taktak pen vantunga om tua Jesu Khrist ahi hi. Amen. Amen. Na nuntakna taktak uh tua Jesu Khrist vantunga om a, amah hong kilat ciang note zong amah bang tektek in na minthang ding uh hi. Ama minthan bangin, ama pumpi, ama pianzia bangin na pian ngei ding uh, na nuntakna uh om gige hi ci hi. Ute naute, tu laitak i nuntakna leitung, hih lai leitung, tu lai i omna leitungah bangmah hi lo hi. Gentheih haksatna om mah hi. Lungkham sinkhamna om mah hi. Ahi zong i nuntakna taktak pa pen hong kilang nai lo hi. Tua in Jesu ahi hi. Jesu hong kilat ni ciangin i nuntakzia, i pianzia ding taktak pen ama kilat bangin eite kilang ding a. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Ama pianzia a nei dingte hi a. Ama hih bang a nei dingte hi a. Tua man amah tu laitakin i pianzia ding taktak pen kithei nai lo a, kiselcip lai hi. Vantungah. Praise the Lord. Amen. Amen. Hih lai munah bang ci, note nuntakna taktak Khrist ci ngiat hi. I nuntakna taktak pen tua a nungtapa, sihna pana thokik, a tho masa penpa Jesu Khrist eite nuntakna pa hi. Hong kilat ni ciang bang ci, note zong amah tawh kilang khawm in ci ngiat hi. Amah tawh minthang khawm ding ahi. Amen. Hih Paul in a gen bang, amah a sang a um mite, Kha Siangtho ngah mite genna hi. Praise the Lord. Amen. Amen. A neu 5na bang ci, tua ahih manin nu le pa mawhna, kilawm lo gamtatna, hukna, lanna, a hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat ahih manin huaihamna ahi note sungah om leitung lungsimte na siasak un. Ama thu a mang lo mite tungah hih bangin gamtatna hangin Pasian hehna hong tung ding hi. Note pen hih bangin gamta in a nungta ngeite na hi uh hi. Ahi zongin tu-in hehna, thangpaihna, muhdahna, gensiatna, kam hoih lo pauna cihte nei nawn kei un. Ngeina lui le gamtatna lui khempeuh a beisak khin na hi uh hi. Kithei un, kithei in khat le khat tungah zuau thu kigen nawn kei un la, ngeina thak tawh kituakin gamta un. Eite a hong piangsak Pasian a kicingtakin i theih semsem nadingin ama sun dingin a hong thak bawl tawntung ahi hi. Ute naute, hih neu 10na bang ci, a neu 10na bang ci, ngeina thak tawh kituakin gamta un. Eite a hong piangsak Pasian a kicingtakin i theih semsem nadingin amah a sun dingin a hong thak bawl tawntung ahi hi. Tua ahih manin Gentile mi le Jews mi, vunat mi le vunat lo mi, khuapi mi le khuaneu mi, sila le sila lo, sila ahi lo cih bangin a kilamdanna om lo a, Khrist pen mi khempeuh ading hi thei a, thu khempeuh ading hi thei a, thu khempeuh amah bek ahi hi. Pasian in note hong itin hong len, hong telin, ama mi siangthote hi khin na hih manun note pen hehpihna nei-in, migi-in, kiniamkhialin, dikin na lungduai ding uh hi ci. Ute naute, hih lai munah Paul in bang ci?